¿Quién? Es un peu trabajar. Es un peu trabajar. Se va de tú, el posnalar. Se va de una viva por tú, se va de un barrio. ¡Uy, up, pitre! ¡Va de tú, hay de día! Dime, va. Va. Es que no se puede hacer. Gran tierra. Ja, sätt dig plötsligt. Herregud! Herregud! Jag ser en vanlig kattra. Ja! Ja! Jag öppnar nu. Ja, väldigt bra. Jag ska ta... Okej. Okay. Vad är det, drön? Jag har bara hopp. Bara hopp. Bara hopp. 3 meter ner. Du får klara dig riktigt upp. Ja. 2, 1.